bilangin dulu. Ntar di alam gue lu jangan sembarangan ya. Iya bang, iya bang, iya bang. Lu dengerin apa kata gue. Iya bang, iya bang. Si Eh, bang. lu jadi iya aja lu. Iya bang. Iya bang, yuk. Hah, yaudah, sekarang kita siap-siap. Iya bang. Ya. Bang, ini pengen ngapain nih bang? Udah, diam aja. Udah nyampe. Ya. Anisnya, ada apaan sih? Bang, itu tuh kerjain sama si Tino. Cepetan, kasih gak ke bos gua. Sakit aku. Makanya cepet kasih prakarya lo sama gua. Ya, udah kasih aja. Mau cari masalah lu. Paling juga bu guru nggak percaya kalau itu Bu Tino yang bikin. Hah? Ngomong apa lu? Oh ini, Aduh, mau nggak? enggak deh bos, enggak. Terus kenapa? Biasa, si Tino nggak buat tugas. Wah, benar-benar tuh anak tuh kayak kasihan tuh. Ah, ih, tapi gua nitip nih. Tunggu bentar ya, tunggu bentar. Woi, Mana Bapak Bentung? eh, oke. Eh, gue di sini. Woi, Bapak Bentung? Bapak Bentung di mana? ini masa lo. Hah? Udah. Kok Bapak Bentung jadi kecil begini? Mana kagak pakai kopiah lagi? Aduh, panjang ceritanya. Eh, gue lagi ada masalah di sono. Ntar gue ceritain. Hah, lo ada apaan manggil gue? Masalah? Lucu juga kecil. Jadi imut. Eh, buruan ada apaan? Oh, iya bang. Itu bang, kita langsung ke kelas aja nyok. Eh, iya, gue duluan eh. Iya bang. Lu tetap harus prakarya sama gua. Nah, Biar kita sama-sama dihukum. Dia Gua hancurin nih prakarya lu. Iya bos, hancurin aja bos. Udah, kasih aja daripada sama si bos. Gua hitung sampai 10 ya. 1. Mana sih? Tugas toke mana? Nih, emangnya kamu ngapain? Lihat aja ntar. Misi, misi, misi. 10. Gua hancurin nih. Ayo teman-teman. Tunggu dulu teman-teman. Wah, dia lagi. Tunggu dulu. Nih, gue udah siap. Eh, Tino, kalau lu pengen prakarya, punya gua aja nih, lebih keren. Tumben-tumbenan lu, Ge. Eh, tapi ada syaratnya. Apa? Lu lepasin dulu tuh si Maman. Terus lu baris di sini. Waduh, baris ngapain? Lu pengen kagak? Iya, udah lepasin, lepasin. Ya bos, tar lu. Ah. Nah, mana sekarang pesawatnya? Ya sini. Siap. Ya. Sabar ya. Tunggu aja. Nah, begini kan kompak. Beres, Ge. Ya. Eh, oke, lu siap? Iya, Bang. Ge, mana pesawatnya? Lu mau ngerjain gue? Iya lu. Yaudah, nih lu ambil sendiri. Wah, tahu. Ayo dibalasan. Bos, dibalasan. Woi, teman-teman, ini nih pesawatnya ada di sini. Pesawat jatuh belum pesawat kita sendiri ya? Iya ya, kok aneh sih? Hah, ambil nah. Ambil, ambil. Ada apa ini? Lihat ini. Ini apa tuh kamu? Ayo berkali. Tidak sopan, malah malah pantatnya ya. Aduh, sudah diam. Hei, kalian ini kenapa tuh? Aduh, aduh. Huh, itu Bu, Tino, Uli sama Peki mau ngambil tugasnya Toge. Bener Tino? No. Bu. Enggak, Bu. Enggak. Udah. Tino CS, kalian bertiga ikut ibu ke kantor. Sekarang, ayo cepat. Enak. Ayo cepat. Toge, buruan. Ah, Kenapa sih, Bang? Buru-buru banget pengen masuk. Kan gue udah bilang sama lo, gue lagi ada masalah di sono. Oh iya. Emang masalahnya apaan sih, Bang? Udah, ntar aja gue ceritain kalau masalahnya udah kelar. Ah, sekarang buruan tutup bukunya. Ya, Bang Pentung, cerita aja sekarang. Oke. Ya, tutup dah tuh. Kamu tuh bicara sama saha, kok ngobrol sama buku? Ah, kagak. Nih, gue lagi ngapalin. Ngapalin? Emang itu buku naon? Ah, ini buku pelajaran kuno. Tapi yang Maman sering lihat, kamu buka halaman. Oh, iya. Soalnya halaman ini penting banget buat gue. Penting kumaha? Man, udah bel masuk tuh, Man. Gue takut terlambat. Di mana? Saya tuh masih bingung. Jangan-jangan buku itu ada apa-apanya. Akhirnya pulang kita selesai juga. Berarti bentar lagi kita pulang. Kita kan masih ada satu hukuman lagi, Bos. Bikin tugas keterampilan, Bos. Bikin prakarya. Oh iya. Gue gede banget tuh sama si Toge. Oke, lu beli bahan-bahannya, Ge. Emangnya kita mau bikin apaan sih, Bos? Lu yang mikir, terus lu yang bikin. Lah kok ayo, Bos? Kan kerja kelompok, Bos. Kan gue yang bayar, udah cepetan ya. Wes ya, aduh, ada apa lagi sih, Ge? Gue udah bilang gue lagi ada masalah di sono. Ah, Ya makanya, masalahnya apaan? Toge penasaran nih, Bang. Kalau Bang cerita ke Toge, siapa tahu aja Toge bisa bantuin. Waduh, bantuin gimana caranya? Orang masalahnya di alam gue. Ah, Ya udah, ajak aja Toge ke dalam buku nih. Heh, dulu juga Pan, Abang pernah janji pengen ngajak Toge ke dalam alam Abang. Iya, tapi gini Ge, nih buku kudu lu umpetin. Soalnya kalau sampai ditemuin sama orang bahaya Ge. Apalagi kalau sampai ditutup. Waduh, kita bisa kagak balik. Gitu ya, Bang? Oh, iya Bang. Aduh, udah nyimpan di tempat yang aman nih. Hah, taruh aja Bang bukunya di atas pohon. Pasti aman. Iya, buruan. Iya, Bang. Toge ngapain ya naik-naik pohon? Aduh, kenapa ya? Udah, gue taruh situ. Iya, Bang. Bang, masuk sekarang yuk. Ntar dulu, lu gue bilangin dulu. Ntar di alam gue lu jangan sembarangan ya. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang. Lu dengerin apa kata gue. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang. Lu jadi iya aja lu. Iya, Bang. Iya, Bang, yuk. Hah, yaudah, sekarang kita siap-siap. Iya, Bang. Bang, ini pengen ngapain nih, Bang? Udah, diam aja. Udah nyampe. Ya. Tuh, pakai jatuh. Aduh. Aduh. Nah. Ini di mana, Bang? Kenalin, ini alam gue. Ha. Seger kan? Seger, seger. Lah, Bang, apaan tuh? Nah. Tadi kita lihat sini, Bang. Iya. Jangan sembarang pegang-pegang lo. Ini pintu gaib. Ah, tempat gua keluar masuk ke alam lo. Oh, jadi kalau di alam Toge pintunya lewat buku, kalau di alam Abang pintunya lewat pohon. Tumben lo pinter. Ah. Lah terus kalau bukunya ditutup gimana, Bang? Nah, itu dia. Kalau tuh buku ditutup, nih pintu bakal hilang. Wah, gawat dong. Bos, mana dia nih dari tadi nih? Lama banget sih lu. Tahu. Jangan-jangan lu pulang dulu ya makan ya? Kagak. Gua aja beli ini. Tadi bos, ayah ngeliat si Toge di belakang sekolahan lagi manjat pohon bos. Hah? Toge manjat pohon? Ngapain? Kayaknya sih naruh buku bos tadi bos. Hah? Si Toge naruh buku di atas pohon. Ngapain deh? Nah, Apaan? gua nggak tahu. Bapak! Berarti sekarang dia masih ada di belakang tuh. Kayaknya sih masih, Bos. Ah, lu berdua tunggu sini. Gue mau nyamperin Toge dulu. Bang, di zaman Bang dulu kan banyak orang sakti. Tapi kenapa masih kalah sama Belanda ya, Bang? Dia emang banyak orang sakti, tapi kagak ada yang kompak, kagak bisa akur. Gampang dipecah belah. Tuh gua paling kagak demen. Gua mau ngingetin sama lo ya. Satu hal lagi. Kalau di sini lo ngelihat ada sosok kayak sosok monyet, jangan sampai kepancing. Itu bukan monyet sembarangan. Lu kudu hati-hati. Bahaya. Paham kagak lo, Ge? Ge? Ya, mana lagi tuh anak? Toge! Ge! Toge! Tuh. Toge! Tungguin bentar. Toge! Ge! Loh, kok berubah jadi orang? Lu pasti temannya Pentung dari zaman lain. Enak tuh si Pentung. Dia dikasih jimat sama guru, bisa pindah ke zaman lain. Mulai sekarang gue kudu dapetin tuh jimat. Lu panggil tuh si Pentung, cepet. Kagak mau. Panggil. Kagak mau. Panggil. Oh, Bang Pentung. Aduh, sakit. Bang Pentung. Dia tuh suara itu. Toge! Lo lagi godek. Lo lepasin kagak tuh anak? Gue kagak akan lepasin nih bocah, kecuali lu kasih tuh jimat buat gue. Godek, tuh bocah kagak tahu apa-apa. Hah? Kalau lo mau dijimat, rebus sendiri dari gue. Hah, percuma aja kita berantem. Kita satu guru, ilmu kita sama. Kagak akan pernah tahu siapa yang menang. Hah, lu kasih tuh jimat atau gue cekek nih bocah. Buruan, lu kasih tuh jimat buat gue. Waduh, kok halaman 13 lengket sih? Wah, pasti ada apa-apanya nih. Jangan-jangan si Toge nyimpen sesuatu nih. Aduh, ini susah banget sih. Wah, Bang, kemana tuh orang tadi, Bang? Lu udah nolongin gue, lu udah nyelamatin gue, lu bakalan jadi sahabat gue. Ngapain lu bakal ngeliatin gue? Hah? Kagak pernah lihat orang ganteng apa? Hah? Hah? Itu buku mendingan lu tutup, cepet. Ngapain lu bengong? Tutup. Oh, jadi dia musuh bebuyutan yang pernah abang ceritain? Iya, itu dia si Godek. Waduh, nih gawat nih, Ge. Pasti ada yang mau buku lu. Waduh, ini kalau sampai tuh buku ditutup, kita kagak bisa balik. Ayo buruan. Ih, bang, ih, bang. Tutup bukunya. Pan gua udah bilang dari tadi. Bang, bang, tungguin, bang. Aduh, bang, bang. Bang, ada yang naik toge, bang. Bang, bantuin, bang. Aduh, bang, bang, cepetan, bang. Bang, bantuin, bang. Bang, buruan, bang. Aduh, bang. Aduh. Kagak ada yang narik. Tasnya nyangkut. Oh, keren ada yang narik. Ayo buruan. Ayo. 1, 2, 3. Tutup. Aduh. Bang, pintu gaibnya hilang, Bang. Ya, bukan. Berarti itu buku ada yang nutup. Lah terus, Bang. Ya kagak bisa balik. Ya.